langon so bai, pphakagoraokn, na pangdgan ka ka aya mama sangkoto a walay, na aya maana niyan na marata i ongar ko da a paratiyaya niyan. Adn a sakataw a dato a linimo o Allah. Na aya inibgay ron o Allah a limo, na giyangkoto a tlo a pangni a tatarimaan. Ha? Na tig, sa maoto na di mamimikiran oto na ipangnin akn, makadowa ako. Ibarat, ha? Oto na ipangnin akn, makakowa ako sa mala a kaoyagan a mala. Na so dn so kiyatokawi ron i darodopa iyan, na pangni akn oto a tatarimaan na. Ibt ko Allah, tig iyan, o di ngka rakn bgan angkanan a isa on. O, na giya man ari a manga bai. Na igira aya rominikwis na di tano na pipakasangka a dato. Oway, kagiya ngaya manga bai na so tig iran na pakarararikan sa tingkong a palad a di pakisasambr sa ino daramagaw. Al-mar'a allati tabki fi baytiha. Langowan a walay a pphakaotantangon so bai, pphakagoraokn, na pangdgan ka ka aya mama sangkoto a walay, na aya maana niyan na marata i ongar ko da a paratiyaya niyan. Oway. So manga eskwela na tig iran a, giya nga manga bai na minamahal, hindi sinasaktan. Oway. Kailangan na adn mambo a kiyakabnar o manga bai. Oway. Ino igira ko na madakl a di kitano di makaknowa. Kailangan na kinaya kaonotan mambo so manga dato, bnar man oto mambo. Ha? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. So manga dato i mamamayandgan sii ko manga bai. Mana, aya di ran kapakalonod na kailangan a makapamayandigan iran na so dato. Ha? Oway. Ogaid na amay ka so dato na lopa pakipamikiran ka malolo a gisipot. Na kna ba aya maana niyan na di tano tarimaan angkoto a mosawir iran. Ha? Ka isa a pinakamala a mosawir ko kapaginetaw na giyangkaya manga bai. Oway, giyangkaya manga bai. So langowan a torogan a di on di makakala so bai, mapipiya ginawa niyan. Khapakay a kagraran siran sa prinsesa sangkoto a walay ran, na pangdgan ka ka aya moway manda sangkoto a walay na rajulun salih. Ni'mal malus salih lirrajulis salih. Aya pinakamapiya a tamok na aya makatatangan on na giyangkoto a rajulun salih. Mapiya a mama. Oway. Tig angkoto a bai a mataan a mibgay ngka rakn a isa on. Na di, tomangka ka di on bgay. Oway, ina relax. Insha Allah makowa ngka dn anan. Oway. Na tig iyan antonaa i pangnin akn sii ko Allah. Na tig iyan a pangnin akn ko Allah, sakn i da a lawan iyan a mataid sii sangkaya darpa. Kagiya ngaya manga bai na o ba so kisosogokn iron sa tig iran a o ba bo pkandod so kowan. Kataid akn na pamangonot ka ko balat, tig iyan, sa pangabibintang ka. Ha? Pamana ikokowan iran on mambo. Na tig iyan a oway. Na piyangni ako, ikiyoto ko Allah, ya Allah, na pakataitaid angka giyangkaya darpa akn. Na go aki makataitaid na mataan a so miyaraborabong i kiray na datar o kinikisan a mapiya kitatanda iyan. So mala i tangagan na miyangakowan, mapiya dn a pamana kowan. Oway, so mababa a babay na krrr, miyakaporo, long nose. Ha? Ana mata mo mata ini, problema na taman sa ana manga dato na pmanganakanan iran a karoma niyan. Ana tig iyan a miyakapiya. Oway. Oway. Ino rka pn a kidimgan o Allah ka, ha? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Adn a type ko gidi sa aya tagino ba giyoto i mapiya kano. Opama niyo makowa angkoto a sorang aya na miyabinasa kano. Na taman sa aya inongan iyan na miyapagistoriya a giyangkoto a bai na pamana miyakowa a marata. Oway, ana siya giyoto na goraok iyan dn. Mataan a giyoto ino akn mapamangni. Tomod na aya bontal iyan na sinanaong ki. Di sa imanto na mimbaloy a prinsesa na minisili ako. Ka oman magobay ki karoma niyan na daslan iyan a tig iyan a iska san di ka mangka di ka palandong a da, iska di ka irang ka di ka banta ka sirin. Allahu Akbar. Ana tig iyan a minitaman ako na osar na kna nga isa a pangni akn. Go tahajjud na inipamangni ko Allah a mbaloy a aso angkoto a darodopa iyan. Niyan kiyapamangni na komingkang a lawas o bai na pngbo. Miyasowa na ini kitiran sa di, sa taga walay. Aya pman a miyakandemar a akal iyan na so manga wata iyan. Tig iyan a abi, mataan a bgan ka rkami angkanan a satiman a pangni a makandod si ina sa andang iyan. Ana, di kirawi a giyoto so wata, kagiya man angkaya wata. So tig iran na onga o poso ago tihaya o mata. Oway. Kataya malo ako si miyati na mangwan a tawagan ako angkoto a apo akn na Madakl a schedule akn ati. Di ka raw angkoto a kowan. Kagiya giyangkaya wata a apo na onga ki o poso. Oway. Ana tig iyan a, oway, na piyamangni niyan ko Allah, makandod a giyangkoto a darodopa iyan ko andang a bontal iyan a mababa-baba iyan mala i tangaga na kowan. Na miyakandod, na miyapos. Kanogon iyan so tlo a pangni.